Tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. A kama awak ka mintak ubek lah dokter ko bana nan lah damam. Ha. Bagaimana masa yang akan datang, anakku yang muda-muda ini menjadi pemimpin yang berkualitas. Pertama dasarnya tauhid, yang kedua akidah, yang ketiga bagaimanapun beratnya tantangan zaman, kalau nan tigo tu kito pakai, disasuaian jo adaik Minang, tali sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka basak. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Kalau budi itu baik, akhlak itu baik, maka semuanya akan mudah diperbaiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu li abihi wa huwa ya'izuhu. Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Ini ayat nan dibaco dek cucu ambo tadi. Dan langsung diterjemahkan. Ya kan? Jadi, ini sesuai dengan judul yang telah disusun oleh pengurus. Apa itu? Marantau batauhid. Kemudian manjago akidah. Sesudah tu berakhlak. Nah, ada yang lupa akhlak itu sambungannya. Sebab akhlak ini dua. Pertama, akhlakul mazmumah. Itu akhlak yang tercela. Kalau urang masuak karajo jo ijazah palsu, ah, tu tercela akhlaknyo. Ya kan? Ah, nan kaduo, akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Ya kan? Orang yang jujur. Ambo doaan urang Payokumbuah ko jujur. Kalau tadi beliau, mantan Ketua DPRD Sumatera Barat, mengatakan bahwa orang-orang kampung kita itu cerdas, iyo tu. Mailia batang aia dari Agam, nyo pagunoan dek urang Payokumbuah untuak mambangkik tanago listrik. Bapateh jo Riau, iyo. Sate-sate danguang-danguang nan mambuek urang Bukiktinggi. Ni, bapak-bapak, ibu. Abih itulah hebatnyo urang Payokumbuah ko. Ba mangko itu, adolah luak 50, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Ah, itulah orang 50 kota. Orangnya sabar. Mudah-mudahan semuanya isi surga. Amin. Yang kita hormati anak-anak ambo yang jadi pengurus, penggerak wirid pengajian, ya, mungkin kalau konser alah, ya kan, mungkin maundang-undang artis alah. Nah, kalau ambo kecek kini ko lai ndak ba. Sabananyo murah pitih maundang ustaz ko dari artis lai. Iya kan? Ambo danga bapak-bapak, di apo, di Bengkulu tu, ado acara DPW patang. Tu ado artis. Artis tu mujua bananyo. Bab itu, dek banyak acara, ndak bara nyo malagu. Iya kan? Ah, panggilannyo 50 juta. Ah, ini, Pak, ambo salamo jadi ustaz, ndak ado diagiah urang sabanyak ko. Ah, mudah-mudahan Tanjuang Jati ko beko. Amin. Kan? Ini, Bapak. Banyak urang labiah maharagoi artis dari, nan banyak ka ustaz ko nyo bafoto, foto cek Wia, foto cek Wia. Tapi itu nikmat juga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak nan tingga di Jabodetabek ko, salamo ko kan banyak mandanga ambo wirid baru di YouTube. Kini ustaz ko datang. Jan lalok ndak? Jan lalok ndak, Bu? Ha, sabab kaum muslimin, kalau ustad ko datang, bisa batanyo ka beko. Kalau di YouTube tu, lai bisa batanyo? Indak. Ha. Jadi, ustad ko lah datang, kalau lalok awak, tu ndak bataratik awak tu. Ambo doa ndak ado nan palalok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, mudah-mudahan anak muda yang telah kreatif, ya, untuk memajukan negeri ini, pertama dengan silaturahmi. Yang kedua, membangun jembatan hati, baik kita di rantau maupun di kampung. Yang ketiga, menjauhi buruk sangka. Yang keempat, memelihara tauhid. Itulah yang bisa memasukkan kita surga. Walaupun Bapak 10 kali berhaji, banyak berinfak dan bersedekah, tapi Tuhan dipersekutukan, tu ndak ada gunanya. Garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Ya kan? Ah, ini dia. Jadi tauhid perlu dipelihara. Ah, itulah ayat yang dibaca oleh cucu saya tadi. Ketika Luqman berkata kepada anaknya, ah, ini yang akan kita tiru, Luqman ini. Luqman ini bukan nabi, Bapak Ibu, bukan rasul, tapi karena kata-katanya itu mengandung hikmah, maka dia dijadikan salah satu nama Al-Quran oleh Allah. Dia tidak rasul, tidak nabi. Wa huwa ya'izuhu. Ha, yang akan kita simak, apa yang diajarkan Luqman itu kepada anaknya yang pertama. Iya kan? Apa katanya? "La tusyrik billah." Jangan engkau persekutukan Allah. Mempersekutukan Allah itu apa bebannya untuk kita? "Inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya mempersekutukan Allah itu adalah aniaya yang paling besar. Labiah gadang dosonyo dari zina, labiah gadang dosonyo dari riba. Kenapa? Karena mempersekutukan Allah tidak ada ampunan. Jadi, kalau ado apak nan bakadai nasi di Jabodetabek ko, jan mintak palaris lo ka dukun. Lai tadanga dek apak tu? Ado urang kadai nasi ko mintak palaris ka dukun, cari se bareh nan rancak, kemudian samba buek lah, lamak, arago jan mamakuak. Iya kan? Standar. Ah, itu rami rumah makan. Walaupun itu hanya seperti lesehan, atoknyo daun rumbio atau batang padi. Ya kan? Ah, ini kaum muslimin. Ah, ko ado lo kini, Bu, talonsong urang mangecekan dukun ko urang pintar. Sabab nan datang urang pandai. Ah, datang se ka urang pintar. Ya kan? Akan jadi apapun kita di dunia ini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau ada nanti orang Tanjung Jati ini akan mengadakan sesuatu acara di lapangan, itu ari galok-galok. "Ya Allah, acara kami besar, mengundang orang, ya Allah. Alihkanlah hujan ini ke tempat lain." Jan ka pawang hujan. Nyo bakarajo jo jin tu, Pak. Ha, kini ambo tanyo ambo, ado ndak apak nan pawang hujan? Kalau ado, campaklah ilmu apak tu lai. Kok indak, marasai apak dalam kubua nanti. Lai tadanga dek apak tu? Ya kan, kalau ndak amuah mancampakan, sadang kajambannyo se ndak tatahan di pawang hujan ko tu. Apo lai hujan. Bapetai kajamban di sarawa kalau nyo tahan. Jadi, orang-orang seperti itu bekerja sama dengan jin. Jin itu walaupun Islam, dia tidak senang dengan kita. Kenapa? Dia ndak dipercaya jadi khalifah. Ambo lah bara mamparatikan bapak-bapak, ibu-ibu, satiok pemilu, pemilihan presiden, ndak ado baliho jin. Iya kan? Ambo kan acok na urang ka pemilu diundang ka pangaji ka tampek ibu, kampuang ibu tu. Ka Andiang, ka Sungai Naniang, ka Mahek, iya kan? Ka Koto Tinggi, ka Suliki, ka Baruah Gunuang. Iya kan? Ha, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, Baruah Gunuang tu bupati nan dulu tu mah. Ha, sekarang ndak beliau bupati lagi. Iya kan? Kerap kali saya ngaji ka mudiak tu. Ah, ini Bapak, a nan istimewa sinan, ado kurabu boluk namonyo. Kan? Bauan baluik tu jo lado merah. Ya Allah, ya Tuhan. Baambuih se talingo ambo, baru baranti ambo makan. Ah, itu urang Payokumbuah nan pandai mambuek. Iya kan? Ah, sudah tu pongek. Ha, tasabuik pongek situ, situ juo. Itu urang Payokumbuah no, cubadaknyo tu lunak dari raga-raga. Ya Allah, ya Tuhan. Baa caro mamasaknyo ko, Bu? Ondeh, kalau ambo tunjuakan ustaz buek lo beko, ndak laku lo nan di kami lai. Ya kan? Ha, ini. Jadi banyak kelebihan orang 50 kota. Bu, baa mangko 50 kota namonyo didahului jo luhak? Luhak 50. Awak ko kan ciek dulu. Di ma? Di Langgundi nan basolo, di Bukik Siguntang-guntang, etan daerah nagari tuo, iyo di Pariaman. Eh, ndak di Pariangan. Di mano tabik matoari di timua lah tabantang, di mano asa adaik badiri, di Pariangan Padang Panjang, di Batipuah Pariangan Padang Panjang. Tapi ndak Padang Panjang kota doh. Nagari Pariangan tu dinaiak ka ateh tu, ah. Ah, sinan lah sawah satampang baniah, sinan Langgundi nan baselo, dek tambah banyak jo urang ko. Ha, iya kan? Jadi populasi manusia ini, Pak, ndak tertahankan. Tapi Allah dek ibo di awak, kalau populasi harimau jo singo, ah, itu nyo kawin, iya kan? Berahi untuk kawin tu hanyo sakali tangah 2 tahun. Kalau sarupo awak, nafsu biologis singo jo harimau tu, Pak, abih awak ni. Tu baranak panjang sajo. A ma nan banyak harimau jo awak sampai kini? Lai tapikia di ibu salamo ko itu? Kalau banyak harimau dah, abih urang Suliki tu di harimau. Ya kan? Nah, begitu Allah sayangnya kepada kita. Kalau manusia ko, Pak, nafsu biologisnyo tu, kaum muslimin, para jamaah, ya kan? Kana se lah, Pak, kutiko mulai nikah dulu, ndak usah lo, Pak, kecekan, kana se. Jo ambo, ambo kana lo. Ha. Ah, itulah salah satu kasih sayang Allah kepada kita. Jadi kita jaga tauhid, jangan persekutukan Allah. Allah sangat marah, la zulmun azim. Inilah anak-anak ambo, ibu-ibu muda, yang akan kalian tanamkan kepada putri kalian, tirulah Lukman. Lukman tu ndak sio-sio katonyo kalua. Ya kan? Ndak sio-sio. Sehingga diakui oleh Allah perkataannya, ditulis sebagai ayat, dikasih nama surat Lukman, diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Jadi, baa tauhid tu andaknyo, Ustaz? Samo jo kayu gadang. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Bahasa Islamnya istiqamah. Labiah-labiah kalau apak nan tagak di barisan ulama sarupo ambo ko, jan goyang, Pak. Ado ulama nan goyang, Pak Ustaz? Ado, kalau dapek pangkek. Barubah pandiriannyo, Pak. Nyo padia se urang basalawat di garejanyo. Salamo 10 tahun sabalum Pak Prabowo ko, kali Apak caliak. Urang basalawat di gareja, kemudian urang Syiah lah dibiarkan kaum muslimin merajalela membuat pesantren antar agama. Coba Bapak bayangkan. Berbahayanya orang syirik ini. Kalau ada pesantren antar agama, tentu boleh agama lain masuk pesantren Islam. Lai samo akidahnyo? Indak. Ah, ini perlu ditanamkan kepada putra-putri kita. Ya kan? Sabab batuka bapimpin, batuka kebijaksanaannyo. Saya melihat, karena Allah yang mengatakan, saya ndak menuduh, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ndak basanang ati Yahudi jo Nasrani sabalun awak maikuiknyo. Itulah yang akan menyesatkan kita dari tauhid kepada musyrik. Ah, jadi tanamkan Tauhid ko sajak ketek ka anak sarupo Lukman tadi. Itu yang diajarkan pertama oleh Lukman kepada anaknya. Ini yang mendasar. Kalau tauhid kita telah tepat, maka syahadat kita kokoh. Kalau syahadat kokoh, salat itu telah menyatu dengan diri kita. Dia bukan sekadar rukuk tagak, tapi salat itu bisa tanha anil fahsya'i wal mungkar. Ah, tanyo sajolah diri awak tu, Pak. Walaupun kito salat, tapi alun tatinggaan karajo yang keji dan yang mungkar. Itu berarti belum sempurna salatnya. Ado utang namonyo kini, Pak, nan babayo na kalau urang maminjam utang sarupo itu, lah lupo lo ambo namonyo. Ko dek lah urang gaek ko mungkin. Ah, namonyo, utang ah namonyo, Pak? Ah, iyo itu. Ah, jadi kita orang Islam harus manyariang, maragai, ya kan? Pilih atah ciek-ciek, diindang di tampi tareh. Bolehkah oleh agama ini? Ya kan? Kita harus tanya dulu, jangan ikut-ikutan. Saya melihat, Pak, kalau banyak orang menjadi pelakunya, biarlah haram kecek awak, anyo ndak percaya. Banyak orang mamanon itu mah, cek. Lah biaso sajo tu nyo, cek. Dalam agama itu ndak ada biasa. Ya kan? Yang dilarang itu ya dilarang. Bahutang ko babayo, Pak. Ah, bayonyo, Pak Ustaz. Ya kan? Bahaya utang ini yang pertama, kata Nabi, hammun fil lail. Susah kito lalok malam. Wa mazallatum fin nahar, malu bajalan siang hari. Ya kan? Di Tangerang ado utang, di Bekasi ado utang. Di namo Pasar Nan Baru ciek lai ko. Nah, ado lo utang sinan. Ah, kalau utang ndak bayia-bayia, lai lanteh nyo angan awak lalu ka sinan. Sakali tapaso dek pai baralek, batuak urang punyo lapau tu, awak takajuik. Kecek awak nyo ka mintak utang. Ah, tu bayonyo utang. Iya kan? Tapi kalau awak ndak butang, kapalo tagak, dado busuang. Kita ke mana pergi tidak ada cemas. Kenapa? Ndak ado awak bautang jo urang. Baik utang budi maupun utang pitih. Langkah awak lapeh dinyo. Ah, ini bersumber dari tauhid ini juga. Tauhid itu, Pak, kalau dia kaji setelah bertauhid ini, ini tidak akan saya lakukan sebab ndak sesuai dengan ekonomi saya. Ya kan? Ah, itu orang bertauhid. Ini bisa saya lakukan karena sesuai dengan ekonomi saya. Ya kan? Ambo, bapak-bapak, kaum muslimin, kalau ado baju ambo nan rancak dek, Pak, itu ndak ambo mali tu dek, Pak. Pai-pai mangaji mode ko, hanyo bali dek urang baju. Iya kan? Tapi nan kini ko antahlah ko ndak jaleh. Iya kan? Ini, Pak, Ibu, ya kan? Kalian urang baju. Ambo ndak manyindia gitu doh. Mangecek nan iyo sajo. Kalau mambaju, ado urang manjua baju batiak di Tanjuang Alam, jo oto, nyo bukaan bak oto tu, ah, ado baju batiak. Kalau itu dibali 200 ribu, dapek tigo. Nah, tapi kalau baju rancak di toko, itu kaum muslimin ciek bisa sajuta. Itu ibu-ibu. Jadi kalau ado baju ambo nan rancak, tu tando dibalian urang tu. Ya kan? Ini. Kaum muslimin, bapak-bapak, jadi ndak paralu ambo bautang-utang. Ambo lapeh pesantren ndak ado tambahnyo lai doh, Pak. Tapi kami liek di YouTube, Pak Ustaz, ado nyo buek dek urang DRS, Haji Ristawardi. DRS tu ndak Doktorandus tu doh, dakwah raun sabalik. Itu artinyo. Iya kan? Kini mah lah tibo lo di BSD. Nak maundang urang mudiak, urang Payokumbuah. Bang, kok bisa Ustaz datang? Nah, satahun nan lalu ambo mangaji ka Surabaya. Nyo bao dek urang raun ka Madura. Ado restoran ndak tangguang raminyo sinan. Namonyo restoran Sinjai. Ayam panggang restoran Cindai. Panjang jambatan Suramadu. Karano jadwal lai sasuai, siang kini kito batamu. Ha. Dek jadwal lai sasuai. Lah banyak lo urang kini mangecek ambo sombong, Pak. Ustaz Ristawardi itulah payah maundangnyo, cek. Kalau ambo manyesuaikan jadwal, bisa sadonyo. Tapi ndak buliah manatapkan hari pangurus, kami harus hari itu, Pak Ustaz. Ha, tu mungkin lah baisi. Sadang jadwal nikah se nyo atur dek Pak KUA. Kalau sangkek nikah surang, latiah Pak KUA tu. Nan dapek anak daro beko, urang nan nikah tu, Pak KUA ko itu sajo. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha. Tanyolah jo Pak KUA tu, nyo atur, pabilo, ko pabilo, pabilo disidangnyo. Ya kan? Ah, baliau kan mantan ketua DPRD Sumatera Barat. Cocoknyo di baliau. Nyo jaleh nan rencana kerja dinyo. Ya kan? Jaleh karano inyo ketua, walaupun mudo, ya kan? Diangkek urang jadi ketua. Jadi harus ketua-ketua ko nan mudo kini. Jadi apak nan lah baumua 65, jan mancalon jo jadi presiden, lah eleh. Ya kan? Lah eleh, bialah anak awak nan mudo-mudo ko se. Nah, yang kedua, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa lagi tadi setelah tauhid? Akidah ko. Apo akidah? Sabananyo batali jo tauhid. Nah. Kini lah banyak akidah urang ko, akidah kalalawa, Pak. Di Tanjuang Jati, a namonyo kalalawa ko? Kalalawe. Iya kan? Nah, iyo tadi ambo danga anak ambo jadi protokol tadi, kito dange, cek, ya kan? Iyo dange, ya. Jadi danga tu kan? Donge, ya. Nah, jadi nampaknyo baso 50 Kota ko, walaupun banyak batuka jo o, ado jo nan babeda, ya. Ado, ya. Ah, kito mandonge kaji Ustaz Ristawadi, kan itu tadi tu. Ah. Ibu dan bapak yang terhormat, jadi kalalawa tu bahaso Indonesianyo kalong. Ada juga kelelawar. Nah, sekarang, Bapak Ibu, ada ndak Bapak Ibu melihat kelelawar tu, kapalonyo ka ateh, kakinyo ka bawah, kalau enggok? Ado ndak? Kalau kalalawa inggok, ka ma kapalonyo? Ka bawah, kakinyo ka ateh. Yo. Lai Ibu paratian jo apak aia mato kalalawa tu? Mailia taruih badarah. Nan katigo, ndak barani kalua malam. Inyo indak barani kalua siang. Kalau lah tabanam matoari, ah, baru nyo kalua. Atau mangko urang dahulu, sabalun ado jam, sabalun ado tabuah, untuak tando urang babuko, kalau lah tabang kalalawa. Tu tando lah tabanam matoari tu. Ah, sekarang pertanyaannya, apak nan datang kini ko kan ado nan sagaek ambo ko, 73 ado. Ha, berarti di bawah ambo sadonyo. 76, Pak. Ha, tuo liau dari ambo. Tuo liau 3 tahun dari ambo. Ya kan? Baa mangko kalalawa tu, kalau buruang nan lain kan kapalonyo ka ateh enggok. Kalalawa baa mangkonyo kabawahan, baa mangko aia matonyo badarah, baa mangko ndak barani kalua siang. A sababnyo? Tu ndak ado di kampus pelajaran itu tu doh, Pak. Bialah rektor nah, Pak. Iya kan? Ado ndak nan tahu? Kalau indak, indak an se, jan aniang. Ya kan? Bialah ambo manarangan. Ya kan? Partamo, kalalawa ko dulu datang ka meja panitia pacu lari. Jo pacu tabang. Nan lari mancik, nan tabang buruang. Ya kan? Sabalun lomba dimulai, tibolah kalalawa ko. "Pak panitia, yo, buliah ambo ikuik ciek?" "Manga?" "Sato lomba." Lamo panitia mancaliak kalalawa ko tu. Jadi risi lo kalalawa ko batanyo nyo, "Baa kok ganjia na caliak apak ka ambo?" "Ambo caliak kapalo ang, gigi ang, muncuang ang samo na jo mancik. Ang batalingo. Tapi ang basayok, pandai ang tabang," cek. "Pandai, Pak," cek. "Kalau kasato ang lomba, ang ka masuak mancik atau masuak buruang?" cek. Iya kan? "Ambo dek lah biaso tabang, Pak, bialah ambo masuak buruang se," cek. Ha. "Waang harus istiqamah, ha? Jan batuka-tuka pandirian ang beko. Kalah ang di PAN tu ang masuak ka Golkar," cek. Ha, kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ha, tu. Urang politik ndak baa doh, Pak. Ko nan kito carito kalalawa. Iya kan? Urang politik ndak baa doh. Kalau manuruik ambo kini, Pak, politik ko tamasuak partai PKS nan mamparjuangkan agamo tu ndak? Apak sajak PKS ado, a nan Apak paratian? Maaf yo, kok ado urang PKS. Dahulu namonyo Partai Dakwah, kini lah ado tadanga Partai Dakwah tu. Indak, partai mancari kedudukan. Tanyolah ka baliau ko, kalau ndak itu tujuan partai ko. Dima awak nan ka duduak? Iyo apo ndak? Maigo salah jan naniang se. Ni bapak-bapak. Itu. Iya kan? Tamasuak PKS. Iya kan? Jadi ado bupati Pelalawan, kami pai mangaji jo Pak Abbas ka sinan. Buya, nyo sagadang jo anak ambo tu, tahun 79 lai. Ambo masuak PDIP, Buya. Bab itu, kalau indak masuak ambo ka PDIP, urang Salib nan masuak. Ah, jadi ambo masuak, ceh. Dek ambo masuak PDIP, dipiliahlah ambo dek masyarakat. Tapiliah ambo jadi bupati. Dapek jo bantuan untuak pesantren, untuak gaji guru TPA, untuak gaji garin, dapek bantuan rumah tahfiz, ceh. Ah, jadi kini partai ko, bapak-bapak, dima kampuang awak nan ka dapek bantuan, ya kan? Ah, piliah sajolah itu. Nan mamparjuangkan agamo ndak ado partai ko ciek tu. Kok indak ambo mangecek kan di urang nan bapartai ko, ah, ndak ado ciek tu, Pak. Ndak ado tu doh. Ya kan? Nah, itu nan partai ko. Sadang P3 se malakok ka Megawati dulu. Ya ndak? Atau ko partai cumangko namonyo, di lua ijo, di dalam sirah. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Apak partai a kini, Pak? Partai cumangko, ceh. Partai cumangko, ah. Kami PD, lah malakok ka PDIP, ceh. Ini bapak-bapak. Ba mangko galak, Pak. Iyo kiro-kiro tu. Iyo. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha, itu. Tu dunia kini. Kalau yuang ka sato lomba, kalau masuak buruang waang, ayo istiqamah sinan. Ang bali materai 10 ribu, cek panitia. Tuang tekan. Kalau waang pindah-pindah beko, ang dapek tindakan disiplin, diskualifikasi. Ndak bisa waang batandiang salamo iduik lai, cek. Lai bisa, cek. Lai, Pak, cek kalalawa. Nyo bali materai 10 ribu, kan? Ko ndak ado hadisnyo ko doh, Pak. Ko curito klasik. Kan? Kan? Ah, lah mulai tabang. Mancik lah mulai lah lari. Ah, sekarang ada pertanyaan lagi. Burung terbang, kelelawar terbang, tapi apa beda terbangnya? Siang malam tu lah jaleh tu, jak tadi awak tahu lai. Nan kaduo kini, kalau kalalawa ko banyak bakayuah tabang, Pak. Malah dulu dijadikan gerakan senam. Ya kan? Saya rajin senam di kantor dulu. Mengepak sayap, kecek pelatih tu. Satu, dua, satu, dua. Nah, kalau awak mode itu tabang taruih. Karano nan nyo bao tabang tu kulik, kulik tu barek. Itu pakai kasau sarupo payuang. Iya kan? Tapi kalau buruang nan nyo bao tabang tu bulu. Di pangka ikua buruang tu ado minyak. Hanyo minyak e taruih, jadi ringan. Jadi dek kalalawa ko tabang bakayuah se taruih, taambek-ambek buruang. Kalah buruang ko, manang mancik. Nan salah sia sabananyo? Kalalawa, tapi inyo lah nan mukia janji. Ko ndak bisa buruang ko dituruikan ko doh. Nyo marawok ka bawah, larinyo samo jo mancik. Ndak takana janji tadi lai. Ako akidah ko, Pak. Akidah. Dek kalalawa lah lari, manang lo buruang baliak. Pi alun tibo di garis finish lai. Batuka lo pangana kalalawa ko baliak. Bialah pindah den ka ateh baliak, cek. Tibo di ateh, baru nyo tahu di untuang. Ah, kecek buruang, waang yo ndak bapandirian. Raso ka manang kami ang jo kami, raso ka kalah ang tinggaan. Ndak ado raso setia kawan ang. Kini kalah lo mancik dek kami, ang pindah lo ka ateh. Ang ndak kami tarimo lai, cek. Nyo usie dek buruang. Atu mangko kalalawa tu nyo kabawahan kapalonyo, nyo stres barek. Sampai kini jo anak cucunyo citu jo. Ya kan? Aba mangko badarah aia matonyo, nyo manyasa. Nan katigo, ba mangko indak kalua nyo siang, Malu jo masyarakat mancik, malu jo masyarakat buruang. Karano ndak ditarimo oleh dek masyarakat tu. Ha. Jadi, itulah awak andaknyo dalam iduik. Jan sampai awak ndak ditarimo urang banyak. Buliah awak iduik di rantau, tapi nan namonyo kito tagak bapaliang, tatap di tanah nan sabingkah. Buliah kito duduak bakisa, tapi di lapiak nan sahalai. Jan dipakai masalah akidah ko pantun Datuak Dalu. Apak nan samo gadang jo ambo, nan gadang-gadang dari ambo, lai takana Datuak Dalu manggaleh ubek. Urang lah rami mancaliak urang manggaleh ubek nan lain mah, nyo jalan tibo tu. Nyo kirai-kirai plastik je. Hanyo bae bapantun. Ambo mambali, manjua ubek cuci paruik je. Ah, cucilah paruik jo iko, kalua buliah barasiah je. Bak iko, kalau indak amuah jo banyaknyo kalua, iya kan, minum tangguli je, atau saka je. Rupo urang nan mandanga ko, bapak-bapak, indak samparono kecek Tok Dalu ko nyo danga doh. Iyo, nyo lah minum cuci paruik ko, kalua jo lah, lah sajam kalua jo. Nyo sumbek jo saka. Di balakang ndak nyo makan doh. Ah, tu nyo takantuik kanai kaniang bininyo. Nah. Ah, kecek Datuak Lalu ko, waang yo ndak salasai. Ndak danga kecek dulu. Ah, cek Tok Dalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak. Kalau lah sompik pe itu, oliah pe enyak. Ah, nyo urang Kayu Tanam mah, pi badapek nyo baso mudiak. Ya kan? Ah, itulah akidah. Ya kan? Jadi, bapak-bapak nan di barisan ulama, Pak, perjuangkanlah selalu akidah ini. Karena bapak akan ditanya nanti oleh Allah di akhirat. Dipadian se urang basalawat di gereja. Dipadian se urang mambuek Islam Nusantara. Dipadian se dibuek urang pesantren antar agama. Ya kan? Ini berbahaya untuk ulama nanti. Bagaimana dia menjawab pertanyaan Allah? Ya kan? Ah, itulah nan disabuik ulama kalalawa tadi. Ya kan? Nah, kemudian yang ketiga, akhlak. Kata Nabi, "Apakah orang yang masuk sorga itu nanti, ya Rasulullah, orang yang banyak salat wajibnya dan salat sunatnya?" "Tidak," kata Nabi. "Orang banyak sedekah, infak, dan zakatnya?" "Tidak." "Kenapa tidak, ya Rasulullah?" "Karena salatnya untuk ria. Sadakahnya untuk dipuji." Iya kan? Misalnya dia menyiapkan pesantren bapak-bapak di Kecamatan Harau. Iya kan? Ah, bangga nyo sorakan di urang taruih. Ah, tu den mambuek pesantren. Orang seperti itu ndak ada pahalanya karena ria. Iya kan? Apakah dia tidak pahala puasa sunatnya, salat tahajudnya, ya Rasulullah? Tidak. Dia salat tahajud, iyo ndak nyo sabuik ka urang doh, pi dalam atinyo ado ujub. Jadi hati-hati, Pak. Apa itu ujub? Sombong dalam hati. Ibu rajin salat tahajud, tapi kutiko ibu lah assalamualaikum, takana dalam ati ibu. Ku ibu danga nah deh, jaleh lo ndak? Ya kan, sabab lah ado nampak dek ambo itu. Tu ndak jaleh kaji beko tu lai. Ya kan? Ba mangko nampak, Ustaz, ambo tinggi duduak. Sia nan lalok nampak dek ambo mah. Ya kan? Ha, ini kaum muslimin. Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi amal-amal kita ini bisa ndak diterima oleh Allah kalau riya. Ya kan? Ah, ibu salat tahajud malam, yo khusyuk ibu. Tapi kutiko ibu duduak istighfar, takana dalam ati. Dalam ati ko nyo, Pak. Lai ado urang nan sataat iko di baruah gunuang, eh. Ha. Lai nan sataat ambo ko urang di baruah gunuang, ya Allah. Lai nan sataat ambo ko urang di Tanjuang Jati, ya Allah. Itu ndak dikecek jo lidah doh, dalam ati se. Kalau ada itu timbul ketika ibu bapak beribadah, cepat, jan putuih aso lo. Bialah ambo ndak sumbayang se lai. Bialah ambo ndak puaso se lai. Bialah ambo ndak basadakah se lai. Jangan. Setiap ada, kenapa ada itu? Karena dua sifat dimasukkan Allah ke dalam hati kita. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan oleh Allah sifat buruk dan sifat baik. Bu, di kampuang, bia di rantau, kalau ado tetangga maningga, lai ado jo pai manjanguak? Lai. Kalau ibu pai manjanguak tu, bara pahalonyo? Nan salamo ko didanga dari ustad-ustad. Kalau ibu hadir di sana, ibu nantian urang mancabiak kapan, mamandian. Sudah tu ibu pai kok ka surau basumbayangan, ibu pai. Sato ibu salat. Tu ibu datang lo, mantaan ka kubua. Malam beko tetangga takziah hadir lo awak sinan. Bara pahalonyo? 2 kirat. Berapa 2 kirat itu, ya Rasulullah? Masalul jabalainil azimaini. Seperti dua gunung yang besar. Kalau kito caliak dari jauah, Gunuang Singgalang jo Gunuang Marapi kan bantuak baradiak kakak. Tapi kalau tibo awak dakek itu, jauah lataknyo, Bu. Ciek kecamatan, ciek kota tu. Kotanyo Kota Padang Panjang, kecamatannyo Sapuluah Koto. Laweh nagari tu. Tapi kalau dicaliak jauah, dia seakan bersaudara. Tasabuik dalam Marapi tu, jo lagu rusuah-rusuah tu. Gunuang Marapi, Gunuang Singgalang, ya kan? Ndak tasabuik dek urang? Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, sagadang tu pahalo dapek kalau pai takziah. Sampai jo pangajian malam takziah tu. Tapi ibu kutiko takziah tu, urang nan maningga tu rumahnyo rancak. Kecek ibu mangomentari, "Di ma pitih dapek dek kalera ko sarancak ko na rumah?" Ya kan? Den tahu karajo lakinyo, rumah rancak bana, ilang pahalo tadi. Ha, tu. Jadi, kalau naiak awak ka rumah urang rancak, baco, "Masya Allah, tabarakallah. Tambahlah rezeki urang ko, ya Allah. Jadikanlah dia orang taat, ya Allah, karena Engkau telah memberinya lebih dari harta yang ada dari kami, ya Allah. Bahagiakan dia di dunia dan bahagiakan dia di akhirat." Ikut kita bergembira, saudara kita, kalau sarupo tadi, ado raso ndak sanang. Kalau awak ndak sanang mancaliak urang kayo, mancaliak urang bapangkaik, bapak-bapak, itu a nan lah rusak? Hati. Ati tu nan ma, Bu? Liver atau jantuang? Ibu nan dokter lu. Iya kan? Kalau di dalam hadis, yang hati itu jantung. Iya kan? Karena itu yang memompakan darah. Kalau ado urang putuih bacinto, Bu, alun ambo mandanga pantunnyo lai, ati jantuang den jo nan putuih, ndak ado doh. Tapi jantuang ati den nan lah putuih. Maka secara lahiriah, jantung itu bagaimana memeliharanya? Jangan merokok, jangan minuman keras, jangan korba. Secara batiniah, banyak zikir, banyak mambaco Quran. Tu mamaliharo jantuang tu. Kalau makanan, banyak makan taruang. Ya kan? Taruang tu kalau diuwok, ndak digoreng doh, itu ubek jantuang. Sajak dulu urang gaek-gaek tahu tu. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Kemudian dokter barananyo sekolah, dokter spesialis, tetap dokter tu ilimunyo saketek. Bab itu, Ustaz, tiok pai ak barubek ka dokter ko, "Ah, sakik, Pak." Andaknyo kan nyo agiah se ubek lai, ndak nyo tanyo sakik lai doh. Salamo tu sekolah jadi dokter, batanyo je lai. Ya kan? Ah, beko lah sudah barubek ko, lah nyo buek resep, lah diambiak ubek ko. Banyak minum aia putiah yo aja. Alun lahia dokter tu lai, ambo lah lamo minum aia putiah. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, itulah yang disebut oleh Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Apapun ilmu yang kita kuasai, banyak amal yang kita lakukan, tapi kalau akhlak kita bobrok, ya kan, maka rusaklah amal yang banyak tadi. Bu, oh Bu, ka sia kami harus berakhlak paling nomor satu, Ustaz? Ka Allah. Ah, berakhlak ka Allah lah disabuikan di Lukman tadi, jangan persekutukan Dia. Yang kedua apa? Kalau tiba panggilannya, penuhi. Ibu kutiko urang azan di ateh deli, ma nan dulu ibu makan jo salat? Tapi itu ndak baa tu doh, asa lai salat sudah tu. Nyo ado lo papatah dek urang mah, Pak. Bialah awak takana makan, bialah awak takana salat sadang makan, daripado takana makan sadang salat. Ambo dek lah dibao dek anak tu makan tadi, ayo salat ambo lu. Ambo jadi imam tadi. Sudah jadi imam, ambo tagak baliak karano manjamak salat Isya. Iya kan? Sabab ka babaliak ka Padang. Ha. Eh, salat asar ya. Ha, itulah urang gaek ko, Bu. Nah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, andaknyo awak berakhlak sarupo apo? Kan akhlak tadi, dalam menghidupi tantangan zaman. Bu, ado di Minangkabau, bio-bio namonyo. Ado aren, baso lamonyo anau. Ado nagari di Solok namonyo Koto Anau, kini lah dituka urang Aren City. Ini bapak-bapak, ya kan? Nah. Jadi ambo mancaliak, anau ko nan banyak di ma tumbuah, di puncak Pato Lintau. Nan namonyo bio-bio tu banyak basuo di ambo di Sungai Garinggiang. Nah. Jadi, kalau kito berakhlak baik, tirulah aren atau anau. Ka ambo uraian ciek-ciek. Yo, jan lalok ndak? Caliak dek apak batang anau tumbuah tak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Sagunyo untuak a, salain dari makanan kudo? Bisa untuak kalamai nan maretek-retek tu, ah. Bisa jadi lompong. Iya kan? Ah, kemudian daunnyo ba, Ustaz? Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Iya kan? Buah lamak nironyo manih. Kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah, miang nan lakek di palapahnyo. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Rabuak a? Rabuak anau. Jadi, kito tirulah akhlak anau ko. Sadonyo paguno. Bahaso hadisnyo a tu, "Khairun nas may yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang berguna bagi orang lain, yang mendatangkan manfaat bagi orang lain. Setidak-tidaknya dalam hidup ni, ndak dapat kita membantu orang, jangan menzalimi orang. Itulah termasuk orang baik. Ndak tabantu dek awak urang ko doh, jo usaho, jo pitih, jo pandapek, tapi jangan menzalimi dia. Ah, kiro-kiro banyak ndak urang menzalimi urang tu kini? Ha, ado Raja Ampat namonyo. Itulah nyo jua lo dek kawan nan kuruih tu. Ya kan? Ah, kini lah nyo baliakan dek Prabowo baliak. Ya kan? Sia nan taniayo? Urang awak. Ya, urang awak nan taniayo. Ah, ini bapak-bapak. Jadi, ambo pitaruahan ka nan mudo-mudo, kalian adalah yang akan memegang estafet kami nan lah tuo-tuo. Perbaikilah akhlak. Kalau dengan akhlak kita membangun negeri ini, dan kita patuhi aturan Allah, Indonesia ndak ka jadi negara berkembang. Ketua, tahun 65 ketua lo lahia, tu pergolakan PKI. Sudah tu naiak Pak Soeharto, diangkek jadi PJ Presiden tahun 67, sidang MPRS. Sudah tu beliau jadi presiden taruih. Kutiko lah tigo kali periode beliau jadi presiden, tu Indonesia sudah negeri berkembang. Negara berkembang. Sekarang sudah berapa presiden sudah beliau? Negara berkembang, malah kalau ambo manyabuik negara mundur. Ado pantunnyo, Pak. Pantunnyo di nagari apak, ka ambo baco. Ndak baa doh? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan gari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. A kama awak ka mintak ubek lah dokter ko bana nan lah damam. Ah, bagaimana masa yang akan datang, anakku yang muda-muda ini menjadi pemimpin yang berkualitas. Pertama, dasarnya tauhid, yang kedua, akidah, yang ketiga, bagaimanapun beratnya tantangan zaman, kalau nan tigo tu kito pakai, disasuaian jo adaik Minang, tali sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka basak. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Kalau budi itu baik, akhlak itu baik, maka semuanya akan mudah diperbaiki. Itulah pesan-pesan sasuai jo judul nan dibuek. Kali suai tu kan? Pi kok kareh na raso ambo manyampaian, jan diundang jo ambo nan katigo lah. Kok kareh bana. Tapi rasonyo itu indak kareh. Ya kan? Kalau nan kareh bana, sarupo Ustaz Yahya Waloni tu lah. Cuma inyo mudo, barulah diambiak lo dek Allah. 55 baru. Sudah, mudah-mudahan kito kaum muslimin, dek inyo dari kapia jadi Islam, dan berani mendakwahkan Islam. Mudah-mudahan inyo meninggal husnul khatimah, diterima amal-amalnya, dan dimasukkan dia ke dalam rahmat Allah. Amin. Ya. Itulah, bapak-bapak, tausiah kito sesudah kito salat zuhur tadi, kaum muslimin, para jemaah, kami lansuang ka bandara baliak. Kok nama anak kami nan ka maantaan, bialah kami bamanuang sinan pado ditinggaan pesawat. Ya kan? Ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Ibarat urang mamanjek kayu, Pak. Ambo kan disuruah mamanjek namonyo, kuah. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak dek capek kaki tangan ambo. Ka niniak mamak tujuah koto, 50 kota Kecamatan Guguak, tapeknyo nagari Tanjuang Jati sepakat yang mengadakan acara ini, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Kok ado nan salah tabaco di ambo, ambo mintak maaf. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, tu ambo disumpahi ndak. Ya kan? Kemudian ibu-ibu, bapak-bapak ndak ado salah doh. Nan lalok-lalok ayam tadi lah ambo maafkan. Sabab di urang awak ko ayam nan marasai, Pak. Kok buruak tulisannyo kecek ayam, adonyo nan disalahan. Tulisan di kaki ayam je. Kalau ado warna merah nan salah, adonyo nan disalahan. Merah ati ayam je. Iya kan? Kalau ado matonyo nan rabun, rabun-rabun ayam je. Aden. Kalau ado bungonyo nan busuak, bungo ciek ayam je. Tapi giliran anak den nyo dabiah, nyo jadian ayam geprek, ayam sagalo macam, talua den nyo goreng, lamak se manusia tu mangecekan ayam mato garam, talua goreng mato sapi. Aden nyo salahan taruih, talua den nyo kecek mato sapi. Nyo caritoan dek ayam ko ka jawi. Enteng dang tu mah, ceh. Ba entengnyo, manusia ko aden nan marasai, ceh. Susu den nyo rameh taruih maambiak aianyo, aden ndak nyo nikahi, ceh. Ha, itu lo kato jawi. Ha, ini bapak-bapak ini. Kan iyo cito kenyataannyo kan? Bara urang bataranak jawi di Padang Manggateh baitu sataruih. No. Nyo parah susu jawi tu, lai nyo nikahi jawi tu. Ndak apa-apa. Aparah lo den dari yang lai kecek jawi. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kali bagian maaf ambo tadi tu, ah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah ngijo ati nan suci jo muko nan janiah. Mudah-mudahan orang Tanjung Jati sepakat, pertama, dibimbing oleh Allah menempuh jalan yang lurus. Yang kedua, suami istri setia sampai mati. Yang ketiga, jan dibedakan minantu kayo jo minantu bansaik. Samo se lah sayang. Ado urang ko kalau lai kayo minantu setan palindih, ceh. Kalau lah bansaik setan dibilih, ceh. Ha. Jangan seperti itu. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Untuk itu, mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini, ya Allah, kami masyarakat Tanjung Jati, Kecamatan Guguak, Kabupaten 50 Kota, baik yang tinggal di rantau ini maupun yang di kampung, berkumpul di gedung ini, ya Allah, melaksanakan silaturahmi, melaksanakan ukhuwah Islamiyah, memilih yang tercecer, ya Allah, mengisi yang kurang dan menambah yang kurang, mengulas yang putus. Untuk itu, ya Allah, berkahilah acara kami ini. Kalau ada kekurangan-kekurangan menurut agama, ya Allah, karena kami tidak nabi, Engkau terimalah apa yang kami lakukan ini sebagai amal saleh, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah masyarakat kami seia sekata. Jauhkan masyarakat kami dari perpecahan dan permusuhan. Mudahkanlah rezeki kami, ya Allah. Mudahkanlah urusan kami. Lebih dari itu, ya Allah, akhirnya nanti kami akan kembali ke hadirat Engkau. Bimbinglah kami menempuh jalan yang lurus. Dan fasihkan lidah kami membaca kalimat la ilaha illallah. Ya Allah, ampunkan dosa kami, dosa kedua orang ibu bapa kami yang telah mendidik kami dengan susah payah, ya Allah. Untuk itu, bagi beliau yang telah meninggal, bangunkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan untuk menambah ibadah, ya Allah. Jadikanlah putra kami, putri kami, anak cucu kami, keturunan kami, generasi mendatang, generasi yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kami. Jadikanlah anak laki-laki kami anak yang saleh, anak perempuan kami anak yang salehah, masyarakat kami masyarakat yang saleh dan salehah, rumah tangga kami yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan jauhkan kami, ya Allah, dari azab dunia dan azab akhirat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.